Okay. Nihin hi vawleicung khuazaram kip i ummi dawtmi u le nau vialte hna, nihin hi phundang deuh kan van tlikpi hna lai. Phundang deuh kan van tlikpi hna lai. Nihin ni ah bia i ruahnak kan nei hna lai. Cu chungah cun zalong tein biaruahnak kan nei hna lai. Atu lio ah hlasak rak thiammi Monica Mai timi he atu ah tonnak caan ṭha kan nei i cucu a ṭha tuk ka ti. Nangmah zong tonnak caan ṭha kan neih caah Bawipa a ṭha tuk tiah ka ruah. Cucaah cun online in a rak kan zohtu vialte nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Bawipa a ṭha tuk ka ti. Cucaah cun tuzan caan cu thawngpang ka chim loin biaruahnak lei kha kan va kal hna lai. Cucu biaruahnak lei kan kal hna lai. Cu chungah cun biahalnak tete le lungduh bia i ruahnak lawng kha si lai caah zapi nan sinah chimta ka duhmi cu news kha cu ka chim rih lai lo. Biaruahnak le hlasaknak le dong kha kan neih hna lai ti kha pakhatnak ah van chim ta ka duhmi cu si. Cucaah cun pumpak pakhat cio thazaang kan petu vialte nan dihlak cungah lawmnak chim cawk lo ka nei. Atu cu pakhatnak lei ah kan van ot lai i okay siarnak tete kha rak tuah cio hna u. Tampi nih na kan zoh cang. Okay, Bawipa a ṭha tuk. Okay, cuti si ahcun atu cu a hram kan van ot ko lai i atu bantukin tonnak caan ṭha kan neih caah kai lawm tuk ti kha na sinah chimta ka duhmi cu a si. Cun atu ah ka a voikhatnak bia kan ruahnak si nang le kei na sining tlawmpal tein zapi nih theihhngal ding ah van kan chim kho ta law tiah ka duh. Hi bantuk tein keimah he hna chunmang le zanmang hmanh ah manh awk ka van theih lomi caan ṭha Bawipa nih a kan pekmi cungah kai lawm tuk i pakhatnak ah a pahnihnak ah nangmah cung hrimhrim ah hin lawmhnak hi chim cawk lo ka ngei. Keimah ka sining hi kei hi Pathian dawtnak thawng tein ka khua hi Hmunhalh khuami Bualpeng Hmunhalh khuami ka si. Ka min cu Monica ti kha si ko. Keimah ka sining cu atu fa pathum ka nei. Ka va hi saktami si Reverend Zacung a si. Makha ka sining te kha tawi fiannak bik tein ka van chim duh. A ṭha tuk. Atu na umnak hi teh khoika thla atu hi nan dawr lio pi si? Chim awk ṭha ma? Atu ka umnak hi Magway Dain Sawmiuh timi Kanpalet pawngte Sawmiuh timi ah hin kan um missionary kan ṭuan ve. Aw, a ṭha tuk. Missionary nan ṭuan, ṭuan rian nan ṭuan, Pathian nih an umpi hna. Mah missionary nan ṭuanmi hi teh sau nan rak ṭuan cang maw? Atu maka nan umnak Saw ah hin sau nan um cang maw? Si kum 2000 le kum 7 in khan mission rian ṭuan hram kan thawk i kum 2000 le kum 7 kha Coṭhu ah khan kan rak um. Cun kum 2000 le kum 8 in atu Sawmiu ah hin kan rak i ṭhial i atu kum 2000 le kum 22 tiang tu tiang te hi kan ṭhut kan dir cang timi te kha chim ka van duh. Oh, a si, a ṭha tuk. Maka ahcun hla hla saknak lei le a dang kan kal hlan ah kan sining taw te vin hal ta ka duhmi cu mah mission rian nan ṭuan ah hin a har na ti maw? Cun Laitlang lei na ngai maw? Zeidah nan lawh, nan ṭhut nan dir ning? Atu mission rian kan ṭuannak ah hin taksa mit in kan zoh khin cun cun taksa minung kan si ve tik khin a caan hi cu harnak tampi ka ngaihchiatnak ka lungdonghnak nu le bang hi cu lungdongh a hmangmi kan si mu. A hlei bakin lung a tawimi thin tawimi kan si tik khin ka beidonghnak hmanh khi tam tuk um kan ṭuan ti lai lo ti hi voi tampi hi kir hi kaa tim tawl tawn a si hmanhsehlaw cu kir kho lo dingin ka hme tein Pathian nih amah rian thiang ṭuan ve ding ah hin fimnak thiamnak ka ngei lo nain aw le zai a ka pekmi hmang te hin Pathian nih a sunparnak langhnak ding caah tuni tiang damnak cahnak ṭhawnnak a ka pek. Cucaah cun kir kho lo khin ka nunnak ah bia a ka chimh tikah atu tiang te hi kan ṭhutdir khawhnak a si. Sihmanhsehlaw caan tampi cu harnak tampi kan ti cu sihmanhsehlaw kan pumpawcawmnak zong ah hin a har tuk lo ahhin cun ei awk kan hmu kho lo, kan thlan a chuah lo cun ei awk kan hmu kho lo. Cucaah cun Pathian rian kan ṭuannak ah hin harnak kan tuar ko zong ah hin tuar phu bak a si, thih ah thih hnawh phu, nun ah nun hnawh phu timi hi hla in kan sak lengmang mi hi a tak in keimah zong nih ka si khawh tawk tein ka van ṭuan tik hin kaa lunghmuih khun timi te khi chim ka van duh. A si. Kan i lawm tuk. Maka i hal kan duhmi cu hla na rak sak ah hin Monica Monica ti si le mah pawl hi kanmah hna ṭhangthar kanmah hna u nan si cu. Kanmah hna u nan si le hla na rak sak lio le atu i mission rian na ṭuan ah teh zeitluk in thla aa dang. Hla na sak lio le hla na rak sak i na feeling le mission rian na ṭuan tikah a tak in na van tongh tikah zeidah aa dannak si? Hi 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 tete ka lawm tuk. Hi hi Bawipa hmai le minung hmai ah tete ka khan lengmang mi si. Kha zawn te bak kha. A hlan lio Pathian nih thluachuah a rak ka pekmi aw le zai a rak ka pekmi hi keimah nih keimah lungsinak khin keimah thiamnak sawsawh ka um khi ka chuah khawh hei ti bantuk phun khin thla ka rak sak. A thawtnak taktak hi Pathian dawtnak hi hlathiang hi ka rak sa kho lo. Keimah cu hlasak cu ka ua ta na tukmi si, Kawl holh van hlan pah ko si ti. Si. Ka ua ta ka duh tukmi khi si hlasak lo te hin ka um kho lo i. Ka hei sak ko na tein nihin ah keimah lila nih ka sakmi hi mitthli tla taktak in a hlan a hla ka rak sa kho lo. Sa kho lo. Ka nunnak zong ah hin diriamnak ka ngei kho lo. Ka sak e ka sak ti khin ti khin ka sak la dih ko. Asinain keimah atu rian kan rak phak hnu i ka rak sakmi a hlan i Samuel Hrat Hmung nih a rak phuahmi hla Bawipa nihin kei ka chim ko lai timi hla ka rak chim ka rak sakmi hna kha kan pa sin zongah ka timi cu a hlan ah hi hla hna hi hi bang hna i ka tuah te hnga dingmi hi Pathian nih a rak ka hmuhsak chungmi a si ko. Hrat Hmung hmang in a rak ka hmuhsakmi a si. Cucaah cun a hlan ah a ba thla bantukin ka rak sakmi kha atu cu a ba in ka sa kho ti lo ee ti hi ka chim. Cucaah mission rian Pathian dawtnak kan thinlung dihlak kan thazaang dihlak in kan nunnak dihlak in ka rak sak khawh lomi kha nihin ahcun ka nunnak dihlak ka thazaang dihlak ka vei ka sining dihlak in Bawipa ka van thangṭhat tikah khin mi diriamhnak nakin keimah diriamh ding bi kha ka keimah ka diriamhmi kha kaa cenet deuh ka ti la kaa lungsi deuh. A thaw tuk hringhran. A si. Cucaah dakaw Pathian nih hin hneksaknak le tukforhnak cun a lohma i i ot hnu ah khan dakaw a temtuarnak le a harnak le a sunparnak harnak kan tawn ah khin Bawipa i a ṭhat zia khi kan theih cu aw. Atu chim chim ahcun a awl ti nain keimah hna hi tawite chim ta ka dum cu thong ka tla. Thong ka tla i a thi lai timi dirhmun in ka dir i operation voi thum tio ding i an ka lupi hnawh hnu hnu ko Bawipa dawtnak ka tepmi kha ti kan ti hal i ti kan di ding i kan ti hal a riammi bantuk kha riam ve cu. Cucaah cun atu bantuk kan hal duhmi cu hla na rak sak lio le atu na tawnmi cungah hin na atu cu nang cu hla na sak le na tawn bak cang. Cucaah cun na feeling te khan na van kan chim le kan i lawm tuk. Bawipa nih a hmang chin ko hna seh. Atu hi teh Kawlram harsat ruangah le lungrethei ruangah si le atu nan rian ṭuanmi hi a har nan ti maw? Nan umnak pawngkam kam hrawng zeidah a lawh? A harnak hi cutluk pi zong cun chim awk khi ṭha lem lo khi ṭha lem lo ka ti tikah atu lio hi cu Kawlram chung ummi hi cu a din le a fak deuh tu khi kan si ko hnga. Cun khatlei kam ah cun phannak hi minung taksa minung kan sinak tein khin kan thin cu a phang ve tawn. Zei ruang ti cun ram tlawmpal te a van buai hlan deuh te a van ṭhat deuh lio te hmanh ah khan hika hmun ah cenghngia run lakah tuu pakhat thlah bantukin kan si tikah kannih hi Sawmi paw ah kan um ko nain miu pakhat a simi chung kan si ko nain Pathian kan ṭanhnak ruang le Pathian kan thangṭhatnak ruangah voi tampi time hi kan tong ve, lungcheh kan tong ve. Sihmanhsehlaw Pathian nih nihin ni tiang hi him tein a thlatang ah dawrnak a kan pek. Cucaah cun atu ram buai chapchap tikah hin cun kan inn le kan lo khualtlung mileng ralzaam tete zong a caan ah an rak i dor tikah a chuak lutmi tampi a caancaan ah an van um tik zongah khin khatlei kam in Pathian kan biakmi Pathian a rak zum kho ve lomi hna caah hin an mithur an an hnawmbawm bantuk hna khin kan cang hnga maw ti khi taksa sinak a caancaan ah kan ruah caan khi kan thinphan caan hi a tampi um sihmanhsehlaw Pathian Pathian na kalnak hmun kip ah Bawipa kha i bochan law na kalnak hmun kip ah khan amah nih nai bochan si ahcun na lam a tluanter lai timi kha Bawipa kan i bochannak ruang te ah nihin ni tiang hi him tein kan ṭhu i kan hmuh khawhmi ral, kan hmuh khawh lomi ral Bawipa nih a kan ven. Caan tampi cu cu chung cun thinphannak thlalaunak chungin nihin ni tiangah zalong tein khua kan sak khawhmi si ko. Si. Kan i lawm tuk. Ah, atu i a lut tharmi tein um le mi tampi nih an kan zoh. Mi tampi nih an kan zoh i mah chung ah cun atu i bia kan ruahmi hi Monica kha a si. Le zapi nih atu ṭhangthar mino hi a thei lomi kan tampi cu. A thei lomi kan tampi le min ṭial ko bu zongah aho thla si timi kha a thei lomi kan tampi kan um. Cucaah cun atu bantuk bia kan ruah a ṭha tuk. Bawipa nih an umpi hna selaw nan rianṭuannak ah hi tluk i ṭihnungmi lak le hi tluk in Kawlram bawimi lak chungah atu sawmiu nih a nan um i Pathian rian nan ṭuan komi ka hmuh tikah hin kei zong kai lawm tuk i cucaah cun tuzan caan ah na caan sunglawi na ka pek ka van na chawnh le Pathian nih hin thil mi thinlung chungah rian ṭuan ti hi ka ruahmi si khi bantuk in Pathian rian ṭuanmi deuh lawng te hi kei hi ka chawnhbiak mi hna khi an si tikah mah caah cun Pathian nih hi an umpi hrim hna ti ka zumh caah a si. Cun a dang lei kan luh hlan ah hla fungkhat tein va kan sak piak ta law nangmah nih a ṭha na ti tuzan i cu bia i ruahnak si ko ca mu nangmah nih a ṭha na timi te. Si si si. Elo. Tu cu hla van kan sak piak lai. Aw zai hi atu ah Monica Monica rak ti lengmang mi si le atu tiang ah an zei lo an kumkhua khi upa deuh ngai ko nain vawlei lei cun ti an aw zai a tang tuk rik a tang tuk rik Pathian nih umpi hna. Si si. Ka lawm tuk. Atu ti si ahcun hi bantuk tein Laipa kutzung timi hi bantuk in a thawng thatmi tete hi a lang tein keimah zong hi kan pa he zong hin kan pa hrimhrim hi cu Laipa kutzung timi thawng a van thanh bak hin cun a dang a rian tampi a ṭuan lio hmanh ah khin le a ngai tawn ve mi si. Si si. Amah hrimhrim he hi bantuk in hmaitonh tein a ca a caan ṭha chung te ah luh khawhnak te a van ka pekmi caan ṭha ka hmuh tikah hin kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Amen. A rian ṭuannak zongah hin Bawipa nih lamhruai chinchin ko seh ti kha online nih rak kan zohtu, rak kan bihtu vialte hna sin zongah khan lawmhnak bia chim ka van duh. Kai lawm tuk. Atu bantuk tein atu hla ka van sak dingmi hi kan pa Reverend Za Cung nih a phuahmi hla si. Mission rian kan rak ṭuan tikah hin kan rak ṭuan tikah hin voi tam tuk hi kum thum chung vuivainak lawng tein ka rak khanh. Khrihfabu nih an rak kan bawmh, an rak kan chanh tik zongah kan za lo cu e kha e ti khi vuivainak lawng te khin ka rak khat tawn. Sihmanhsehlaw cu Pathian timi nih hi ka rak pemh kho lo. Bawipa nih minung lei ka pi bawmhnak hi cu aa za lakin a kan bawmh khawh lo zongah hin kanmah chungkhar kan za lak hin Bawipa nih khan rak kan bawmh lengmang, an rak kan cawm lengmang mi kha Amen. A ṭha tuk. Ka van deuh ka van deuh Pathian rian ah kum kum tein kan van kal tikah khan cawmtu Pathian timi hla te hi a van kan pek kan pa sin a van pek tikah khan kei nih ka van cawn tikah khan a ka van sak i ka nunnak ah khan bia a chim thluahmah le hnangam lawmhnak in ka khat. Cucaah cun hi hla hi ka sa peng. Kanmah Khrihfabu Kawl miphun lakah Kawl holh in caan kan hmang, thawngṭha kan chim, hla kan sa. Kawl holh kei hna lebang cu Kawl holh hmanh hi ka tanpi lo tuk ko na te hin a herh ruangah ka sakmi khi si. Le ka chim duhmi cu cu Kawl le vai hna hmai lak hmanh ah hin hi cawmtu Pathian timi hla te hi ka sak zungzal mi si, tette ka khan lengmang mi si. Tu ahcun atu pakhatnak bik te ah hi cawmtu Pathian timi hla te kha ka van sak lai. Si, ṭha tuk. Amen. Sorry, chikkhat te mu ka song bak tuai ka van philh e. Si, huam sam te van tuah ko. Hawmsam ti khan van tuah la ṭha ko la. Sorry maw. A si. Lungsau te van hngak ko. A van tuah lai. Ṭha tuk mi si. Lungsau lungsau thimfulnak cu zeilonak si cu. Si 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 kan kan asin tin ten ka van um ka ti ko zong khin caan te hi a um kho tawn lo e. Si si si. Um. Zong bak te khan ka van tuai tak la a thang deuh ding te khan. Si. Cun a van din deuh le a van than deuh sual hi ti bantuk zong ah khan a chiat te khan a van ka pek than ti la. Si si. A thang deuh si le thang deuh ka van ti te la. Lungsau te van hngak ko a van rem cuahmah lio si. Jehovah Jireh, a caan hmaan te khua khangtu tirawl le phan ei chambaunak um lo kan hermi thil paoh zeizong vialte ka Pathian cawmtu pa na si. Zawtfah ing tuar ca damnak petu damnak bawi thinlung le thlarau a ka damtertu derthawm caan zong le Ngaihchia caan ah ka Pathian hnangamnak na si. Amen. Ma ka nunnak Bawipa cu thangṭhat ka sining a min thiang thangṭhat. Ka sual na ngaihthiam, sualnak na dawmter, dawtnak zaangfahnak he thluachuah na ka pek. Amen. Hallelujah. Amen. Vailamtah cungah nunnak kan liam thi a luang kei misual caah sual thiannak a si. Ka thlarau puan cu hawhra bangra ka Bawipa Jesuh vel ngeihnak. Ka nunnak Bawipa cu thangṭhat ka si a min thiang thangṭhat. Ka sual na ngaihthiam, zawtnak na damter, dawtnak zaangfahnak he thluachuahnak ka pek. Amen. Ma ka nunnak Bawipa cu thangṭhat ka si a min thiang thangṭhat. Ka sual na ngaihthiam, zawtnak na damter, dawtnak zaangfahnak he thluachuahnak ka pek. Amen. Thluachuahnak thluachuahnak ka pe. Dawtnak zaangfahnak he thluachuahnak ka pe. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen. A ṭha tuk. Okay, a ṭha taktak si. A ṭha taktak. Atu tiangah Pathian nih an umpi, Pathian nih lam an hruai. Cu lawng si loin duhtawk nan hla nan sak khawh rihmi hi Bawipa a ṭha tuk ka ti. Cu lawng si loin nihin ni tiang i nan aw zai Pathian nih a hman hna i nihin ni ah mission rian nan ṭuan. Mission rian nan ṭuannak zongah nan pa na bawmh rih. Nihin ni tiangah nan lungretheih caan ah vawlei lei kap in kan za lo ti khan na ti piang atu cu hnangamnak na neihmi cungah na chim tikah hallelujah ti lo awk ṭha lo Bawipa ṭha tuk. Si, amen. Cun biaruahnak lei kha tawite van kal van kal ṭhan usulaw atu kha hla kan van sak piak ṭhan te lai i atu Kawlram chungah nan umnak hin teh ralkap hna an lut pah hna maw zeidah an lawh mah cun atu i mission mission field nan kal tikah hrocernak hna nan tong bal maw nan family chungkhar in? Kan family chungkhar hi atu kan Chin i hin cun ralkap hi cu kan umnak hi miu pakhat ah an chiah ve mi si tik hin sakhan zong a umnak a si tikah khin an a chok an a vainak zong tampi um tawn. Cun kan hnu lio i Rengkun ah nangmah he kan rak i chawnh ka te kha mah lio hna kha hika kan umnak kha zung inn hna te kha zong kha inn sarih inn riat an duah i makha an rak i kap khuachung ah kahnak zong kha rak um ve bal ko. Kanmah taktak cu atu uknak lei i tu tiang ahcun uknak lei nih zei kan ti la ralhrang pawl nih hro le cernak tu hi cu atu tiang te hi Bawipa huhphenhnak thawng tein kan tong hraw rih lo. Sihmanhsehlaw mah hlan vialte Pathian rian mission rian kan ṭuannak chungah zung ah Pathian nan biaknak ah nan bia lai lo, hika hmun ah hin nan ṭhu lai lo, nan dir lai lo, hei ti bantuk i hro le cernak hi cu zung zong ah hin voi hnih tiang auh hi kan tong ko. Sihmanhsehlaw Bawipa thawng tein mi zei paoh zei bantuk biaknak hmanh hi zalong tein biaknak nawl hi kanmah Kawlram uknak nih khunh a piuhmi si ko, a letkhanmi si ko timi te kha kan dirpi ve tikah ralṭha tein kan dirpi ve tikah khan tuni tiang hi cu hi tiang tiang i ṭhawl le dawi hi bantuk tiang i ton ding hi kan tongmi cu um hraw rih lo Pathian zaangfahnak thawng in. A si. A ṭha tuk. Ri keimah ka maih si rua. Ri rem ta la mu. Maka ah khan tawite pakhat te hal kan duhmi cu atu i na lung a dongh caan ah le na ngaih a chiat caan ah Laitlang lei kir kha na duh bal maw? Atu hnu atu nai te hrawng ah ral i tuknak le i dohnak a hung um tikah lungdonghnak in a ummi Laitlang lei kir hna na lung a chuak bal maw? Mi hi hi ka khuaruahhar Pathian thawngin atu i raltuknak te kahdohnak hi a van chuah tikah hin thinphannak hi minung sinak in cun ka taksa sinak ka thin cu a phang ve ko. Ṭih zong ka ṭih ve ko. Hmanhsehlaw ka thinphannak le ka ṭihnak kha pakhatnak ah ka chia kho bak lo. Cucu pakhatnak ka chiahmi cu zeidah a si ti cun Pathian nih hika hmun te ah hin zanmang hmanh ah atu ka chim cang kha zanmang zongah chunmang zongah ka melh lomi hmun le hma vawlei ah an rak kan hruai tikah hi hi inn tang te ṭhutdir khawhnak a van kan pekmi kan Pathian nih a kan khitmi rian hi van kir tak ding i Satan nih hmunhma caan a van lak dingmi khi ka vei ka sian lo tuk ning ah hin cucu te nih cun ralṭhatnak le hnangamnak a van ka pek tikah khin ka chungkhat le zong nih caan cun hika hmun hna atu tiang hna nan ummi hi na lung a ṭhawng tuk na lung a hak tuk ti tiang khin ti ka tong. Sihmanhsehlaw thih ah thih hnawh phu nun ah nun hnawh phu tiin Bawipa caah kan i pumpek cangmi kha tuurun hna tu khalh dingah Bawipa kan phak ka tein kanmah chungkhar te lawng kan si i atu ah kan member 60 le 70 kar kan si ve cang. Hi vialte tuurun pawl hmanh an zaam lo le an tlik lo ahcun maw tukhaltu cu kan tlik la le kan zaam lai timi te hi ka lehnak hna si. Ka hawikom sin zongah ka nu le ka u ka chungkhat le vialte sin zongah hi bantuk tete in ka lehmi hna kha si. Cucu ka chungah hin Bawipa nih a kan ven ko la timi khan hnangamnak te khi lungthawnnak te khi te. te khi ka neihmi nih hin nihin ah khua lei i Hakha lei ah kan pa kan pa khua Sakta lei ah kir ding hi ka lung ah thli bel te hmanh in pakhat te hmanh hi ka ruahmi um lo. A si. Ṭha tuk. Tuzan tawn ṭhannak tawnnak caan ṭha hna kan neih. Na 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 tawnmi vialte nan kan chimh. Bawipa hi a ṭha ti lo awk ṭha lo. Na atu bantuk kan bia caan sunglawi tein na van tan in bia na kan ruahmi cungah kan lawm tuk ti kha vun chim ka duhmi si. Atu cu hla in va kan dang rih law hla in phung zei thlan na kan sak piak khawh lai tuzan. Zan hi caan zong cu a sau lam ah fung fung thum fung li tiang cu ngah ko. Oh, na van pe ahcun a ngah ko. Ah, Okay. Fung thum zong ngah ko. Si si si. Van kan sak piak law. Atu khi hla ngaih a duh mi lawng te si na le an ko zo a hla hla ngaih mi lawng te si le. Nangmah nih na kan sak piak khawh thlalam ahcun van kan sak piak law. Ama kha kan va ngai hna lai. Bawipa ṭha tuk. Si si. Ei lo. Alawm tuk. Atu ka van sak dingmi hi dawtu Pathian timi keimah tein anai te ah khan nikum nikum tukum chung si ko tukum chung te ah khan mah mah can hi ka hmet tein hla ka sa ko nain maw zaangfah tein ka sak hlan te ah hi hla ka sak duhnak te kha ka van chim ta lai. Mah can can ka hmet tein hla ka sa ko nain mi phuah chommi khuai a hlan ah khuai chan te ah khan hla nan sa lai ti an rak kan ti ah khin mi nih khin rak thim piak i kan sak duhmi a si zongah kan sak duh lomi si zongah khan a kan thim piakmi te kha sak peng khi ka si. Mah kha tikah khan atu cu hi hla te hi keimah ka tonmi thihnak thlan khor chungin voi tam tuk hi motor le cycle hi tikhin hmai tonh tein kan kan ton zongah cucu thihnak tlak a si ko tiang zongah Bawipa nih a ka luatter thihnak thlan khor chungin a ka khamh a ka luatter voi tampi hi ka u ka nau he kaa bochan tawn hna sihmanhsehlaw ka u ka nau sin bawmhnak ka hmu hnga maw ti khi caan tampi hi ka vai ka hei cuan tawn sihmanhsehlaw ka u ka nau nak in ka u ka nau nih an ka bawm lo ti kha ka chimnak si loin ka u ka nau kaa ruahchanmi nak nakin ka theih hngalh bal lomi pawl hna sinin Bawipa sin bawmhnak ka hmuhnak te kha ka tep tawn. Cucaah cun tlang hna khi ka hei cuan hna i bawmhnak khuazei in dah ka hmuh lai ka ti. Bawmhnak ka hmuh hnga dingmi cu van le vawlei a sertu a simi sinin a ra lai tiah Salm 27 ah khan kan rak hmuh. Te kha Khakha ka nunnak ah bia a van chim tuk ciammam tikah khan ka thinlung kekkuai tak mitthli taktak in thla ka van cam tikah hi hla te hi a aw he a bia he bak hi a ka pek thluahmah ko. A van ka pek thluahmah le cucu ka ṭial keimah nih ka ṭialmi hla te kha ka van sa lai. Ṭha tuk, ṭha tuk, kan sak piak. Ṭha tuk. Music kha a thang a thang ma atu kha keyboard in a van si lai tikah khan mu. Vun tum ko seh, an thang ko la. A thang ma? Za ko, za ko. Eh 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 eh. Zaangfak ka hei cuan a in bawmhnak Khuazei in dah ka hmuh lai ka ti lio ah van le vawlei a sertu Bawi sinin a caan hmaan tein bawmhnak ka hmuh tawn. Amen. Hallelujah, Bawipa, na ṭha tuk ee. Kei ka caah na ṭha khun ka Bawipa. Ka herh bangmi vialte na ka khan piak. Hallelujah, dawtu Pathian. Thlan khor sung i ka um lio ah zawtfah ngaihchia ka in lio caan zongah bawmtu Pathian chanchuah tu bawi na si. A dong kho lo na dawtnak sung. Hallelujah, Bawipa na ṭha tuk ee. Kei ka caah na ṭha khun ka Bawipa. Ka herh bangmi vialte na ka khan piak. Hallelujah, dawtu Pathian. Amen. Ka sualnak vialte kha na ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte zong na ka damter. Ka nunnak cu thil ṭha in na khahter. Thluachuah rel cawk lo na ka pek tuah. Hallelujah, Bawipa na ṭha tuk ee. Kei ka caah na ṭha khun ka Bawipa. Ka herh bangmi vialte na ka khan piak. Hallelujah, dawtu Pathian. Hallelujah, Bawipa na ṭha tuk ee. Amen. Thiam tuk eh. Kei na ṭha khun ka Bawipa. Ka herh bangmi vialte na ka khan piak. Hallelujah, dawtu Pathian. Hallelujah, dawtu Pathian. Hallelujah, Bawipa le sunparnak ko seh. Amen. A ṭha tuk. A ṭha taktak si. Nangmah phuahmi bak si, nangmah chungah um bakmi si. Cucu a ṭha a ṭhutkhunnak si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu cu va kan pehpiak rih ko. Hla thim khawh si selawn ti le hla thim kha cu a har ngai lai caah music tumtu le zeilo kha a har ngai lai caah hla thim kha kan an duh ngai nain mah cu nangmah ca kha har deuh lai tiah ka ruah. Atu lio kan kan mino pawl nih hla an sakmi tete pawl hi zong hi zei ka ti la ka thiam lo mi hi a tam ngai. Mah khi khi se pungkhat phung hnih cu vai ka thiam mi hna um khin cun sak piak khawh si ko mu. Nangmah naa thimmi kha nangmah naa thimmi kha van sak piak ko. Cun Chikkhat te ka van zoh ta ṭhan dah maw? Si van zoh ko, van zoh ko. Duhsah tein. A kan zohtu vialte nan dihlak Bawipa nih an umpi ko hna seh. Atu bantuk bia kan ruahmi hi mission field ah rian ṭuanmi an si. Cucaah cun thazaang pe hna u sih. Atu bantukin caan ṭha caan sunglawi a kan pekmi cu zongah hla a kan sakpiak, a caan sunglawi te van kan tanhpiakmi hrim hi a ṭha tuk ka ti. Cucaah cun Laipa kuzung he tawn ṭhan tawnnak caan ṭha kan hmuh. An pa hi an rak kan zoh tawn le mah kha tu ah mui lang bak in kan chawn le kan chawn le a ṭha tuk. Si si. Ka si cun Bawipa velngeihnak timi mission rian kan ṭuan hnu ah maw hi hla zong hi Bawipa, Bawipa velngeihnak te kha kanmah kuttongh te bakin kan tonmi thil te kha kan pa nih a ṭialmi a si ṭhiamṭhiammi si. Cucaah cun Bawipa velngeihnak timi hla te kha ka van i thim ṭhan lai, ka van sa ṭhan lai. Bawipa na vel sung cu kei ca a za kei cu sual muihnak chung tlami ka si keimah ca Jesuh a thi Thihnak in a tho ṭhan diam cang. Hallelujah. Kei ca Jesuh khamnak Jesuh a ka luatter. Ngaihthiam ka si puanrang var he a ka thuamter. Aw ka Pathian, ka lawm tuk ee, na vel thawngin Jesuh khamnak an a pe. Ka thanuam ṭhawnnak ka kha nun ka ngei ṭhan zungzal in daw Bawipa nang he a zungzal ka um lai. Amen. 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 Bawipa ṭha tuk. Bawipa sung cu kei ca a za Thluachuah na ka pek i na ka cawisang. Kei ca Jesuh Bawipa zungzal in lawmhnak ka tling ko. Hallelujah. Kei ca Jesuh a ka dawt. Jesuh, nangmah kan nai, dinnak ka pe, Thiang Thlarau he ka khater. Aw ka Pathian, ka ram tuk e, na ke thawngin Jesuh khamnak Jesuh khamnak an a pek ka ṭhawnnak ka nun ka ngei ṭhan zungzal in daw Bawipa nang he ka zungzal ko lai. Amen. Amen. Ṭha tuk, ṭha tuk. Na, nan pa hla phuahmi zong a ṭialmi zong a ṭha tuk. Bawipa nih in hmang chin ko hna seh. Atu bantuk tawnnak caan ṭha kan hmuh ahcun online in hla na sakmi ti zong kha kan va ngai pah tawn. Bawipa nih lam an hruai hna selaw an umpi hna seh. Atu mission rian nan ṭuannak ah hin Pathian nih lam an hruai hna selaw hmailei zong hmailei zong ah tawn ṭhannak caan ṭha hna kan neih lengmang hna lai. Cun atu bantukin mission rian nan ṭuannak ah thlacamnak zong kan i bawmh ve hna lai. Online i a ummi vialte zong nih thlacamnak kan i bawmh hna lai. Keimah zong nih ka ṭhut ka dirnak le thla ka camnak ah thlacamnak kan bawmh hna lai. Nanmah zong nih rak kan bawm ve u ti kha aa donghnak bik ah chim ka duhmi cu si. Cun zapi sinah biacah na duhmi hna a um ma? Cun na sia a herhmi tete hna chimmi na duhmi a um ma? Zapi sinah hi bantuk tein biacah ding te hna zong caan na van ka pek ṭhan tikah hin zapi sin zapi te biacah ka duhmi hna pakhat te cu atu lio ah ramchung ramleng ah a ummi a rummi si hna seh sifakmi si usih aho paohpaoh hi Bawipa kuttang ah ummi lawng te kan si. Bawipa lamhruainak ai tel lo le Bawipa hnatlaknak ai tel lonak ahcun zeitluk in minung nih khua kan khannak le lai kan relnak zongah hin Bawipa nih theihpi lomi khuakhannak lairelnak ah hin cun hlawhtlinnak um kho bal lo. Chikkhat te khi nuamhnak te khi a um kan hmuh ko tiah khin kan ruat tawn. Khakha lawmhnak tlamtling taktak a si lo. A pakhatnak bik atu lio kan khua caan hna le bang ah hin cun Bawipa a neitu te si ding hi biacah hi ka duh. Jesuh a ngeitu si ding hi ka duh. Salm 73 chungah khan zeitindah kan hmuh ti cun vancung ah khin nangmah kan ngeih ko cun vawlei ah harmi dang ka ngei ti lo tiah David siangpahrang pa nih a timi kha Jesuh hi kan nei taktak maw atu lio te hi Jesuh a ngeitu chungkhar kan si maw timi te khi pakhat cio nih ruat u sila zeizong te kan tuahmi ah hin kan khuakhannak kan lairelnak kan biachim kan holh rel zongah siseh Bawipa hnatlaknak le Bawipa duhning tein kar hlang ding le i chawn i bia ding le ai dawmi chungkhar si awk ding ca te kha zapi te atu lio caan te thaizing kan nunnak kan lamthluan hi zei kan lawh lai ti kan hngal lo. Cucaah cun nunnak damnak a kan pekmi Pathian nih caan a kan pekmi caan chung te ah hin kan nun lio kan dam lio te ah hin i daw hna u sih timi te kha cahtak ka duhmi si. Zeidong vialte cu Mathai chungah paruk chungah khan Mathai a ngan paruk 33 chungah khan a ram le a felnak cu kawl hmaisa u law zeizong vialte cu chap in nan um lai a ti. Khakha kanmah Lai Baibal nih cun a ti ko nain Kawl Baibal nih a ti cun phaya te khin ne နိုင်ငံတော်နဲ့ ဖြောင့်မတ်ခြင်းတရားကို စီဦးစွာ ရှာကြလော့။ နောက်မှ ထိုအရာများကို ထပ်၍ ပေးတော်မူလတံ့ tiah a ti. Cun hika zawn te hin Kawl holh khin Kawl kha Kawl mi kha ka nak si lo hi e. Te Kawl holh te nih a van lih mi te kha a rak tling khun phaya te khin ne a ti ca a hram thok a van thok mi te ah khan cucaah cun Pathian duhning tein Pathian lamhruainak tawng tein kar hlang kho ding a pakhatnak ah Pathian bia a ngai i Pathian nawlbia a ngai bu te nawlngeihnak te he kar hlangmi chungkhar mi chungkhar si awk ding kha cah ka duhmi si ka lawm tuk hringhran. Si. Atu bantukin tonnak caan ṭha kan hmuh. Kei zong kaa lawm tuk ve. Hmailei ah Pathian nih lam kan hruai seh, kan umpi seh. Ton ṭhannak caan ṭha hna kan nei lai. Tuzan cu hi vial hi kan va ngol dih hna lai. Atu ah minute 40, 45 caan kan van hmang le a ṭha taktak ka ti. Hla fung thum na ma kan sak piak, fung thum na sak pinah titi khan nang pawl hna na kan chim. Bawipa ṭha tuk tuzan cu khi vial khi kan va ngol rih hna lai. Nan dihlak in chun ṭha rih u, zan ṭha rih u, nangmah zong chun ṭha rih law, zan ṭha rih law, kan tong ṭhan hna lai ti kha a donghnak bik ah van cah ka duhmi su si. Bye bye, bye bye rih u, nangmah zong bye bye rih kan tong ṭhan hna lai mu. Bye bye u.